Kan hana geukoh mualat, lagèe nyan khutubah. Lagèe nyan khutubah lé di khutubah. Sebelum woe Abuya Muda Wali, lagèe nyan khutubah tapi. Tetapi, watèe neuwoe Abuya Muda Wali, neukalon kana khatib-khatib jih nyang hana lé bataih bai baca basa ajam, neubalek teuk. Wal azharu isytiratul muwalati. Dan bermula pendapat yang azhar, pendapat qaul Syafi'i yang kuat, yang leubeh zahir, yang leubeh lahé untuk tamumat, adalah geusyaratkan beumualat. Geusyaratkan beubèk dipaseue, beuberiring. Mualat itu beriring. Kon beratur, beriring. Beriring. Meunyoe beraturan, meuatô lagèe geupeugah. Meunyoe awai pujoe dua teruek nyan tartib kheun, meuatô tartib. Mualat beriring. Mana beriringan, lam arti lheueh nyoe beujeuet laju. Bèk diselangi lé pula na beriringan kan. Pat beriringan baina arkanihima. Di antara segala rukun-rukun keduanya dua boh khutubah. Wa bainahuma, dan di antara kedua-duanya khutubah. Khutubah pun yang kedua beriring. Tapi pun makna diiring sinan bèk jiôh berpaseue, bèk jiôh berpisah. Berpisah harus, mana na kheun dua sa. Meunyoe hana berpisah, hana kheun dua sa. Saboh ju, saboh khutubah, mana berpisah. Jadi mana mualat kon hanjeuet paseue, hanjeuet panjang pasal, hanjeuet panjang pasal. Seolah-olah ka irat daripada yang pertama dengan yang kedua. Ka tapisahkan yang pertama dengan yang kedua dalam arti ka taberpaling. Hana lé tapeubuet yang pertama. Di antara rukun-rukun dan di antara dua boh khutubah, wa baina salati, dan di antara keduanya, dan di antara sembahyang. Di antara keduanya dua boh khutubah dan di antara sembahyang. Antara khutubah ngon seumayang, antara rukon dan rukon, nyoe hanjeuet panyang paseue. Pakiban surah mualat. Nah, surah mualat la yafsila, bi alla yafsila tawilan urfan bima la ta'alluqa lahu bima huwa fihi fima yadhharu min nadhairih. Dengan bahwa bèk dipisah lé si khatib akan sibagoe fasal nyang panjang, tawilan. Hah? Ha. Panjang. Panjang waktu lama. Nyoe panjang apa, cepat? Ha. Nyoe panjang waktu lama. Bèk dipaseue akan sibagoe paseue nyang lama pada uruf. Deungon peue tawil nyan, deungon peue dipaseue, deungon barang la ta'alluqa, nyang hana hubungan baginya barang dengan sesuatu, dengan barang yang dianya khatib padanya barang. Ma huwa fih, barang nyang khatib bak barang nyan mesti teungoh geupujoe. Nyoe di antara pujoe ngon pujoe nyan, ya, di antara pujoe ngon pujoe. Dan di antara pujoe ngon atra ukeue, bèk na sesuatu nyang hana meusangkot ngon pujoe nyan. Nyang hana meusangkot ngon pujoe nyan. Asai nyang meusangkot deungon pujoe nyan, nyan mantong pujoe. Alhamdulillahilladzi ja'ala pulan, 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 pulan. Nyan mantong meusangkot ngon pujoe. Nyan ma lahu ta'alluq bima huwa fih. Nyan adak lheueh geukheun sifeuet-sifeuet Allah nyang meusangkot deungon pujoe bunoe, geupeugah seulaweuet ukeue, hana kira pisah pujoe ngon seulaweuet. Nyang empat. Bersambung. Nyang keuh hana geuboh makna lé ka geutafsir. Al-muwalatu la yafsilu tawilan urfan bima la ta'alluqa lahu bima huwa fi. Nyang makna muwalat. Apa arti muwalat? Nyang keuh tafsir makna muwalat. Kan makna muwalat dengan makna lughat. Hana takluk dengan peue laén, peue laén hana takluk teumasok iem, iem hana takluk cit. Meunyoe iem tu seumiké nan takluk, iem tu tarék nafah takluk. Tapi meunyoe iem tu ka pike peue laén kalau iem nyan. Nyang beudara ka teuingat keu ka salah geutuléh. Ka salah geutuléh faktor gob. Kiban peugah nyan. Oke, peue laén ka trép iem, nyang iem peue laén. Bak pujoe, ya, diulang dua ke alhamdulillah. Nah, benar. Meunan pujoe, maka takluk lah kan. Alhamdulillah, alhamdulillah, benar ya. Benar. Oh, sunat nyan. Sunat dua ke? Nyan sunat nampu. Okey, jih paseu, paseu na. Nah, nyang sunat pujoe dua ke? Hana. Kan sunat, meunan lafai pujoe mungkin, ya. Ulang tiga tu. Untuk meusambung. Tapi nyang peureulèe tapeugah nyan mantong takluk ubé, ya. Pujoe mantong takluk ngon pujoe, pujoe, pujoe jeuet lé-lé go. Mantong meusangkot ngon pujoe, berarti hana ikheun fasil nyan. Keunan sunat hukôm beupeuet-peuet go tapujoe, dua-dua go tapujoe, nyan takalon sunat kurban tu. Rasa sunat pih hana, makruh pih hana. Ya. Dah? Kasiran kiban maksud kasiran? Kasiran, ya. Berarti hana ikoh mualat kan? Hana ikoh mualat. Leubeh luwah makna mualat ni, misal. Wasal. Wasal kan lawan fasal tu kan? Mualat bèk fasal tawil, fasal kasir mantong kira mualat. Jadi makna mualat bèk fasal tawil. Meunyoe fasal kasir mantong kheun mualat. Meunyoe meusambong, hana mungken ureueng baca khutubah meusambong, hana mungken khutubah geuyue meusambong. Baik, tadi dapat ke payah? Hana meusambong, hana tadi dapat, kan, cicik kan? Meusambong, hana geucarat. Nyan geucarat mualat. Jadi, paseue tarék nafah. Ha? Paseue pulom. Paseue ingat silap kon nyan na keu laén. Salah mualat. Antara pujoe ngon seulaweuet. Nah, sangkot iktibar mualat ngon bak baca Fatihah lam seumayang. Kiban? Baca Fatihah ngon Fatihah. Ya. Ayat-ayat Fatihah. Tanafus. Meunyoe ayat Fatihah dengan ayat Fatihah laén lom. Jih syarat mualat rukun Fatihah dengan rukun Fatihah nyan hana troh dua rakaat seumayang lah. Tanafus. Oh, kai kira ingat tiga ka huruf. Meunyoe nyoe dua rakaat seumayang. Huruf, huruf, huruf cit kheun. Bak khutubah, bak huruf, bak khutubah kan pidato. Meunyoe baca Quran jih, seumayang jih ka laén. Meunyoe teujadi gempa, geugeusé khatib, geutreun dari mimbar, nyang ék lom ayat nyang kira ingat lah. Tiba-tiba gempa. Refleks geutanyoe pasti ka. Ayo, hana takot, takot. Ha, kemudian ka teudong siat kan, tak ingat juga. Nyang keumiet hana treb, hana peue-peue, tapi meunyoe ka treb bak huruf ka. Ka ulang lom. Gimana? Deungon tabaca khutbah. Deungon baca khutbah thum, thum budé geucrôk ju. Geucrôk, eh. Oleh budé lon apa. Kena jumpa tu. Hana. Hana. Hai ti keujeuet meunan i'rad. Meunan i'rad kan hana tabaca lé. Refleks. Man 'oh na paseue nyang panyang, pokok jih panyang bak huruf ilée. 'Oh na huruf nyang panyang nyoe hana geujelaskan teunoe. Kada dua rakaat sembahyang. Jadi huruf nyang kada dua rakaat sembahyang. Fima yazharu min nazairih, menurut barang yang zahir ianya barang daripada nazarnya tertib, nazair bandingan-bandingan yang disyaratkan mualat peue laén. Jadi kadar jih panyang bak huruf dan nyang tapaseue nyan deungon hana nyang meusangkot ngon atra nyang geutanyoe keureujakan nyan. Nyan watée takalon makna paseue-paseue meunyoe bak isyarat mualat nyang laén. Tapi kheun Ibnu Hajar ulôn kalon, kemudian ulôn kalon sebahagian mereka itu geupeubeda, geutafsil makna jih geupeubeda. En meunoe meudeh, en meudeh meudeh, nyan makna tafsil inoe. Kan paseue jih. Fasala jih. Geutafsil arti geupeubeda huköm pada barang apabila ipeupanyang lé sidroe ureuëng akan qiraah, di antara bahwa nalah dalam qiraahnya mengandung pengajaran, maka hana ikoh, dan bahwa hana mengandung, maka ikoh. Ba'duhum, keumandum. Sebahagian fuqaha geupisah huköm, geupeubeda huköm. Meunyoe tapeupanyang ayat, nyan tatwil. Italah, italah, italah. Tapeupanyang ayat. Meunyoe nyang mengandung wa'ad, italah tersebut mantong kira mualat. Tapi meunyoe hana mengandung wa'ad, italah nyan ka kira fasal. Padahai bima huwa ta'alluq jih kan. Hai ayat, ka mantong baca ayat. Nyang zahir makna meudeh. Nyang zahir makna meudeh. Meunyoe tapeupanyang deungon sesuatu nyang takluk deungon nyan, nyan hana fasal nyang laén. Tetapi na sebagian fuqaha, meunyoe bak peupanyang ayat ka beda peue. Peubeda. Meunyoe wa'ad, ayat nyan nyang mengandung wa'ad, nyan hana ikoh. Berarti hana fasil. Tapi meunyoe italah nyan ayat hana mengandung wa'ad, ikoh mualat. Berarti ka kira fasil. Jadi fasil bak ayat menurut sebahagian kon lagée fasil nyang ka zahir bak teumpat nyang laén. Nah, sebahagian ulama berarti ayat jeuet tapeupanyang tapi nyang mengandung pengertian, nyang mengandung pelajaran. Nah, sebahagian khatib ya, digampung bahasa Aceh, bak phon kujong kot, bak wasit, Ikatullah kan geupeugah haba geutanyoe harus ya kepada bahu, sampoe ulôn bahasa Arab. Nyan na kira koh, kan? Hana. Walaupun dengan Hana troh, hana troh di antara bahasa Arab nyoe ngon bahasa Arab jih hana troh dua boh rukuk, dua rakaat sembahyang, nyan hana kira fasil ni. Berarti mesti ada na khatib model lagée nyan, ya, mantong dibenarkan, eh? Eh, mantong jameun kan nyang peugah haba. Peugah haba bahasa Aceh betul, sambung ni. Jameun kan hana geukoh, hana geukoh mualat, lagée nyan khutubah. Lagée nyan khutubah lé di khutubah. Sebelum woe Buya Muda Wali, lagée nyan khutubah tabi. Tetapi, watée neuwoe Buya Muda Wali, neukalon kana khatib-khatib jih nyang hana lé bataih bak baca bahasa ajam, neubalek teuk. Jadi, inoe baca pelajaran ngon bahasa ajam ilée. Ureuëng nyang baca khutubah supaya bék meunoe, bék leubeh panyang. Tapi nyang keunan pun ayah baca dum bahasa ajam. Dudoe ka trok bahasa Arab baca khutubah, di antaranya tamah lom bahasa Aceh. Dia ada bubu. Asai bainahu wa bainahu. Di antara ajam ngon, di antara Arab ngon Arab. Di antara Pujo ngon Seulaweuet, di antara Seulaweuet ngon Seulaweuet. Nyang keujeuet keu khutubah ureuëng jameun, khutubah ureuëng jameun, cit geubaca buku. Geubaca teks. Lam teks nyan 52 boh khutubah. Dari nomor 1 sampai 52. Jumat nyoe, Jumat Muharram pertama nyoe pembahasan jih, Jumat Muharram kedua nyoe Muharram jih, nyoe bahasa jih. Jadi watèe trok sithon keudeh baru meugeulira lom thot. Nyan jisinan bak buku khutubah nyan nyang lagèe nyan. Lheueh pujoe abéh trok bak mau'izah, nyan inan baru geupisah-pisah. Lheueh mau'izah geuboh arti, lheueh nyan geubaca ayat geuboh arti, geubaca hadis geuboh arti, geubaca na kitab geuboh arti. Makanya barakallah sabe mandum. Maka peugah lé ureueng, jago lam gua Buya Ahmad Dahlan mantong geuh nyan. Ureueng ulama awai geupisah-pisah. Geupisah-pisah baca pada khutubah. Geupisah tapi ateueh rukon. Berarti syarat nyang beuna, itu hana trok dua boh rakaat seumayang. Tapi watèe ka dudoe, geukalon Abuya ka khatib-khatib muda-muda dah, hana ipakèk lé ata nyan. Nyata lah ulèe droe lé. Kadang-kadang karab siteungoh jeuem. Hana toe baca-baca ayat Quran sikrek lé. Maka untuk aman. Itu meunyoe neuubah nyoe lagèe nyoe, nyoe nyang irak ilèk nilai ureueng. Nyang wa ba'dhum, dan ulôn kalon, dan padahal bermula wa ba'dhum. Wa ba'dhum atlaqal qat'a. Wa ba'dhum atlaqal qat'a. Dan ulôn kalon sebagian mereka itu geuitlak qat'a. Mana jih? Boh na wak mengandung wa'du, boh hana mengandung wa'du, upanyang ayat, ka kira ikoh mualat. Wa ghaflatun. Nyang ureueng nyan lalè bacut. Terima aja. Pane lalè gobnyan, an kaunihi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u Kahfi fi khutbati. Daripada keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ya Nabi selalu geubaca surat Kahf watèe baca khutubah. Pane mungkin ikoh mualat, nyoe panyang qiraah secara kata Nabi, sabe neubaca nyan surat Kahf, nyan geulalè. Jadi nyang peugah mutlak ikoh mungkin lalè ataupun salah peugah, mutlak hana ikoh. Mutlak ikoh. Di pendapat saboh geutafsir, nyoe hana geukomentar sapeue lé Ibnu Hajar lom, tapi pendapat nyang geuitlak koh nyoe peue? Ha, nyoe ka geukomentar lé Ibnu Hajar lalè. Kritik keras ya. Ha? Ghaflah nya tu, kritik. Oh, kreu. Hana teuingat, hana teuingat. Hana teuingat buet Nabi baca surat Kahf sabe. Kritik guru ureueng awai. Bunyi jeuet dah kritik. Jeuet, tapi nyang keu ngon ghaflah. Ghaflah al-insanu, wa ma sumiyal insan illa linisyah wa ghaflah. Memang sifat manusia ghaflah dan insan, dan nisyah. Dua ke? Lalè itu tu, dua ke? Dua ke hana teuingat Nabi geubaca surat Kahf. Nyan kan bahasa nyang jroh. Bahasa nyang jroh. Memang keras tapi jroh. Boh sopan. Lagèe sabqul kalam. Nyan salah tuléh. Sabqul kalam berarti salah tu. Salah tuléh. Nyang tuléh meudeh rhom tuléh meunoe. Na tinggai. Ha, nyan tinggai watèe geuteumé. Nyan na tinggai lafai. Ataupun ziyadah sabqul kalam. Kita jok tulisan rhom tuléh lafai nyan. Nyoe protes-protes nyang geupeugah lam kitab nyang memang gèt, ha? Ha, na cara memang geuyue peugah, geuyue peugah. Beda. Nyan na protes. Kafé. Syirik. Nyang keras tapi hana sopan. Ureueng peugah mulod bid'ah mandum. Tapi meunyoe pendapat lôn, mulod nyan bid'ah. Ah, na protes. Tapi pendapat gobnyan bid'ah, berarti ureueng laén peudong pendapat laén. Baik apa ya hukum gobnyan bid'ah. Jadi, inoe tapelajari haba Ibnu Hajar lagèe geupelajari lé Syarwani. Ibnu Hajar lôn kalon sebagian mereka itu geupisah, geutafsil. Kan, geuperinci. Dan sebagian geuitlak, tapi nyang geuitlak nyan hana teuingat kepada Rasulullah. Nyang lahé haba Ibnu Hajar geupiléh pendapat tafsil, ya. Jadi bagi Ibnu Hajar condong kepada pendapat tafsil. Bak teuh nyang bak peugah nyan, bak bahwa perlu antum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Watèe takheun oh nan, nyan. Nyan di sinan geupiléh pendapat tafsil di antara tafsil dengan qata', di antara dengan tafsil dengan qata' mutlak. Di antara qata' dan mutlak geupiléh pendapat tafsil. Nyan. Nyang pendapat nyan geupeugah lé Syarwani bak qaulu wa huwa itlaq qata'. Zahir bikinan Ibnu Hajar geupiléh nyang pertama, arti pendapat tafsil. Dan iktimad akan pendapat tafsil lé Syekhuna Syarwani, Syekhuna Syarwani, so, Ibrahim Bajuri, Ibrahim, ha. Syarwani so, pukul yubi ya Ibrahim Bajuri. Syarwani so, Syekhuna, nanti ingat sana. Zakaria Al-Ansari. Nyoe keuh Syekhuna lé Ibnu Hajar, Zakaria Al-Ansari, ya. Nyoe Ibnu Hajar, Zakaria Al-Ansari. Oh, Syekhuna na Ibnu Qasim, tapi Simin, Syekhuna Simin. Awak gurèe Qulyubi Ibnu Qasim, tapi na kheun Simin ngon Syekhuna Simin. Na geutamah Simin, nyoe na geutamah Simin. Nyoe Qulyubi. Ya, tuha lom, ya, tera-tera sidroe, nyoe ka Qulyubi, nyoe keu Syarwani nyang gurèe gobnyan Ibrahim Al-Bajuri. Nyoe jeuet neupeuriksa, neupeuriksa laén-laén. Tinggal meunyoe na tatuléh. Maka kheun lé gobnyan, lé Syekhuna kheun Syarwani, "Wala yaqta'ul muwalata al-wa'du." Hana ikoh muwalat lé wa'ad. Jadi geudukong pendapat nyan lé Syekhuna, hana ikoh muwalat lé wa'ad walaupun panyang, dan meunyan cit hana ikoh lé qiraah walau panyang meunyoe hana ikandong, meunyoe ikandong wa'dan. Khilaf bagi ureueng nyang itlak akan koh dengannya, fa innahu afla. Nyan oh nan haba Syekhuna. Kemudian lé Syarwani kheun, "Lakinna mafhuma qauli syarih sabiq." Nah. Jadi meunyoe takalon watèe geupeugah nyan lé syarih geumumat bak pendapat tafsil kan? Nyan lahé nyan. Tetapi meunyoe takalon haba syarih likot, bima la ta'alluqa lahu, kaya keunan. Dipisah dengan barang nyang hana taklok bagi nyan barang. Nyan muphom jih, meunyoe taklok, hana apa? Hana, meunyoe taklok, hana pisah, hana pasoe kheun. Walaupun panyang. Ha. Maka bila tacok muphom haba syarih kait bima la ta'alluqa lah dan syarih barang yang telah lalu di sana daripada Said Basri, nyan takalon geupeugah peunoh likot. Geunakal daripada Said Basri. La tadurru italatul qiraah mutlaqan. Hana meularat lah peupanyang italah secara, wa illam tatadamman wa'dan. Maksud mutlak walaupun hana ikandong. Nyang keu Syarwani. Jadi nyang keu jih meunyoe takalon haba nyoe meunoe, meunyoe takalon haba jih meudeh, meunyoe takalon meudeh ka meudeh lom. Ha, jadi nyan ban seuteulah jih watèe geupeugah kitab. Jadi maka geutanyoe bèk tacok lagèe meutuléh peue-peue nyang na meutuléh lam kitab. Meunyoe tacok peue-peue nyang meutuléh lam kitab, kadang-kadang peundapat nyan jeuet tapakèk ilèe. Ka that-that gob. Bèk panyang-panyang that neubaca ayat, hana meungandong ayat tu, hana meungandong wa'du, treuk keudeh. Hana habéh, tabaca kitab. Di babeh-babeh baca kitab, maka watèe tapeugah treuk huköm meunan cit, dan tapeugah huköm meunoe pih. Adak ka habéh tabaca buruk tanyoe, kadang-kadang na habéh talop lom. Watèe tapeugah huköm beuna baki. Mana baki adak geutanyoe plueng beuna pat surot likot. Mana pat surot likot. Bèk watèe binteung likot, watèe surot ka hana pat surot di likot. Jadi, nyang meunan cara-cara peugah-peugah huköm. Jadi, kiban keusimpulan, meunyoe takalon geupeugah lé Syarwani, meunyoe tanakal daripada Said Basri. Said Basri kali geupeugah likot idéh gobnyan, nyang bawah hana peue mutlak. Dan haba Said Basri nyan sesuai lagèe muphom haba syareh, walaupun di syareh na geupeugah. Na geupeugah haba ukeue nyang meungandong seolah-olah geupeukuat tafsil. Geupeukuat tafsil keutimbang deungon kata peue? Deungon mutlak kata. Di antara dua nyan, tafsil deungon mutlak kata, nyang mutlak kata nyoe hana pakai. Berarti tafsil lebih kuat daripada nyang dua. Tapi meunyoe takalon kait droe geuidéh, gobnyan condrong lagèe pendapat Said Basri. Nyang kheun fima yadhhar, jadi menurut nyang zahir bagi gobnyan adalah han ikoh secara mutlak. Tapi keu Ibnu Hajar, han ikoh secara mutlak. Tanya itu nyoe, bloe keucuek kali ureueng. Padahai hana jeuet bloe keucuek nyan. Jih nyan nyang sunat, sunat nyang ka warid. Nyang hana nyan ayah, na kompom tu. Kiban? Nyoe kon surat nyang dibaca na kompom tu. Hana fatal na, keu makruh hana, toh kheun lom. Oke, contoh bak surat Jumat. Baca ibu-ibu ya, yang warid, ya. Khilaf aula, khilaf aula, khilaf aula jeulaih. Makruh hana jeuet kheun lom kalau nanah. Kadang-kadang, agak bunoe teupeugah. Nyang khilaf aula ka jeulaih. Tapi pih kubah baki, keu makruh, hana jeuet kheun lom. Hana jeuet kheun lom, kadang-kadang nah dah. Maka upah nah tadi. Makruh ka nanah ka jeuet teupeugah. Menurut Sabilai makruh. Mungkin ada rupa kitab nyoe, na cit terkadang makruh. Maka surat Jumat dua boh. Ha, dua pilihan. Dua pilihan. Ha. Meunyoe kon tabaca sabih ngon peue? Ngon hal ataka. Ka keuh tabaca surat Jumat ngon Munafiqun. Tapanyang dua. Hana, meunyoe mandang ridha makmum hana warid, meunyoe mandang nyan hana kira panyang. Geukayém bunoe ya kheun paseue tapeupanyang deungon barang la ta'alluqa. Muphom jih meunyoe tapeupanyang deungon barang nyang ta'alluqa hana apa? Hana paseue. Berarti mutlak, boh na kandong waktu, boh hana kandong waktu, asai ayat kan ta'alluq ngon ayat. Hai maphé tanyoe tabaca ayat. Memang meusangkot ngon ayat tapi. Walaupun hana kandong waktu. Nah, masalah kandong waktu ngon hana waktu, mutlak meunyoe bak ma ta'alluqa, teutap ada hana kandong waktu, mantong ma ta'alluqa nyan. Ma ta'alluqa deungon bima wafi nyan. Mantong meusangkot ngon ayat. Cit ayat, wah meusangkot ngon ayat. Jadi dah baca ayat pula laén droe teuh. Dah baca ayat nyoe dah sambung di tiga-tiga nyan kan meusangkot deh. Tapi di mina itu ayat ngon ayat na peue kan. Mantong Quran. Mantong keu baca Quran nyan. Mantong keu baca Quran. Nyang sinan kheun Syarwani ka. Óh lheueh nyan geupeugah lé Ibnu Hajar, "Wa marra ikhtilalul muwalati bainal majmu'ataini bi fi'li rak'ataini." Ha, inoe ka hana geutabit lom. Padub na bak uruf kheun tawilan urfan. Nyang peureulèe peugah. Masalah geutabit dalam teuntang kheun jih nyan masalah. Sabab nyoe meukeusud lôn Ibnu Hajar gohlom geutabit dina. Dina paseue nyan. Kadar dina paseue nyan. Boleh peugah urfan tawilan, dina uruf nyan hana peugah lom. Nyoe geuceukat Ibnu Hajar. Jadi haba Ibnu Hajar wa marra kali lewat, kali lewat cidra muwalat di antara dua boh seumayang nyang tajamak deungon tapeubuet dua boh rakaat. Deungon akal mujzi. Peue akal mujzi? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu liman hamidah. Ekspres. Rukun-rukun sagai. Nah, taala, taala. Dua rakaat. Nyan dinan bateue mualat. Meunyoe sigoe tanyoe seuminét, ha? Ataupun seuminét teungoh. Dua rakaat seuminét ka trôh seuminét teungoh. Ha, meunyoe takalon awak nyoe seumayang na tumakninah. Awak Jawa kan, Jawa taseumayang tarawih malam. 20 rakaat, berarti dua rakaat. Han trôk 0,7 minét berarti. Berarti meunyoe 7 minét 20 rakaat, dua rakaat han trôk siteungoh minét, han trôk siminét, han trôk siminét. Nyan tan na tumakninah, ha? Na tumakninah, di na? Na. Ini na tumakninah. Di dinding dah. Cram, cram. Ka sabab na tafsir tumakninah, mana tumakninah beujab gapeue, nyang kui tuntau ulèe. Tuntau ulèe ka jab gapeue sana. Kadang nafilah masalah tumakninah nyan ayat kadang. Ka nyan keunan kita bèk tumakninah deungon buah beujab gapeue ka buah. Mam ka tasintok, ka jab gapeue. Meuseu jab gapeue bila tapeuduek nyang di nan trép ka item jab gapeue. Ha, tidak teuga, teuga that-that. Hék that, bak tabet-tabet nyan, hék, di ureueng peugah kitab na tu'oh tabet, salah lé muphom cok ureueng lom. Nyang keu maksud tabet nyang mungken salah cok muphom. Sabab bila biasa tanyoe meunyoe tapeuduek dhoe teuh, nyan meunyoe tapeuduek laju han meujab gapeue api. Tapi meunyoe tapeuduek deungon teunang, tacabot jab gapeue. Tapi meunyoe tasintop gapeue jab, kan rupa galak jab. Galak. Siminét takheun tanyoe. Ha. 7/10. Masalah Jumaat di penjara. Jumaat di lokasi penjara. Na kira talaob? Tapi na pendapat? Jeuet tadong. Jeuet tadong pendapat nyan treuk. Salah. Hana kira talaob. Nyan jeuet amai binafsih kan? Kalau meunoe amai binafsih, Bang. Sabab awaknyan teutap dek seumayang Jumat. Geutanyoe meutajak keunan kiban. Khatib keudroe geuh. Ha, baca khutubah. Nyan peureulèe peugah. Nyang keu peureulèe tajak geutanyoe. Bidang itu pendapat jih treuk, taseumbayang, tapakat seumayang leuhô lom nyan. Pakat seumayang leuhô. Nyang keu peureulèe peubeuet, peureulèe tamong keunan. Karena meunyoe hana tapeudong Jumat, inan tuwoe cara Jumat dia. Kan, hanjeuet di kayu pedang. Jadi, jeuet deungon tadong bak pendapat. Nyang jeuet kalon pendapat peue nyang jeuet, kan? Hana mukimin, ha? Hana mukimin, ha? Kiban? Kan mukimin. Mukimin kan mustautin. Nyan masalah mukimin ngon mustautin kan? Ha. Nyang keu, leupah pada mukimin. Ha, leupah mukimin hana mustautin. Nyang syarat nyang ka mustautin. Tapi na pendapat nyang mukimin. Nyang peureulèe peugah na pendapat nyang mukimin. Nyang mukimin. Di padang Jumat mukimin. Khilaf kaul, ayam khilaf mazhab. Nyang ka khilaf nyan khilaf kaulain. Bila mazhab tanyoe, lé wajéb. Cuma nyang keu dhaif lagèe pendapat nyan. Di lagèe haba bunoe untuk tanyoe tamong keunan. Nyang gèt, nyang keu taseumbahyang Jumat, tapi khurujan minal khilaf seumayang leuhô lom. Na seumayang leuhô ka? Hana mandum ikot. Nyang keu tapi ikot. Seumayang leuhô na, tapi hana mandum. Apa berarti dah hana ladum di seumayang saboh saf nyan. Lagèe gampông tanyoe cit. Gampông tanyoe ka meunan cit na seumayang leuhô. Nyoe baloi deh na seumayang adah sejak jameun, tapi saboh su, na dua boh su. Jadi dan tanyoe bak khatib, nyoe ka panyang baca khutubah khatib nyan, ureueng leuhô deh. Hai deungoe jih leubeh baca khutubah. Igop ka lheueh. Meunyoe khatib 15 minit gitu baca, 10 minit baca, sang. Hana seumayang, hana puléh. Karena sabab nyang ka jeulaih tanyoe awai nyang, meunyoe awai tanyoe, nyang geutanyoe nyang sah, meunyoe awai gob, awai gob sah. Maka lantaran taturi awai sunat, meunyoe ka taturi awai wajéb. Meunyoe ka taturi awai tanyoe wajéb. Nah, wajéb, meunyoe ka taturi awai gob wajéb. Meunyoe ka taturi awai tanyoe hanjeuet. Yakin awai tanyoe hanjeuet lé ya. Nyan teuma di uroe Jumat. Ka. Jadi, di bak dua boh seumayang, kadar jikoh di dua boh rakaat seumayang. Maka hana jiôh untuk tapeugét zabit deungon ini. Mana tazabit deungon ini, tabatasi deungon batasan bunoe, ya, biasa deungon batasan itu dua rakaat. Huna di sinoe. Uruf di sinoe. Jadi, uruf di sinoe maksud jih hana jiôh. Nyang kheun la yab'udu inoe tanda jih piléh ikhtiar ataupun tarjih. Lafai la yab'udu teumasok lafai tarjih. Watée kheun hana jiôh, nyan berarti Ibnu Hajar geutarjih peundapat zabit uruf di sinoe dua rakaat saban lagée zabit uruf bak dua boh seumayang jamak. Nyan kata-kata la yab'udu. Watée geupeuriksa lé ulama, kata-kata la yab'udu teumasok lafai tarjih kheun. Nyan makna jih. Jadi, Ibnu Hajar geutarjih peundapat zabit urfan di sinoe, yaitu kadar dua rakaat saban lagée zabit urfan bak di antara dua boh seumayang jamak. Jadi, di antara dua boh seumayang jamak, meunyoe seumayang sunat ilée, jeuet lé seumayang jamak. Wa yakunu bayanan lil urfi, dan nalah kadar dua boh rakaat nyan sebagai peunyata bagi uruf. Jadi, pakon si main non kheun uruf dak na. Ha. Nyoe dua rakaat nyan kadar uruf. Jadi, urfan makna jih dua boh rakaat. Summa ra'aituhum abbaru bi annal khutbata wa salata musyabahatan bi salatil jam'i. Bi salatil jam'i. Wa huwa sarihun bima dzakartuhu. Kemudian ulôn kalon akan mereka itu fuqaha, takbir abbara, geutakbir oleh mereka itu barat, dimaksud khutbah dan seumayang itu diserupakan akan keduanya dengan dua boh seumayang jamak. Na ibarat khutbah, na ibarat fuqaha, ya apa? Khutbah dan seumayang nyoe saban lagée seumayang ngon seumayang. Jadi beda di antara khutbah parak, mualat di antara khutbah ngon seumayang, saban lagée di antara seumayang ngon seumayang, bak seumayang jamak. Wa huwa sarihun bima dzakartu. Berarti meunyoe ka lagée nyan ibarat, nyan berarti ka jeulaih-jeulaih lagée lôn peugah bunoe. Berarti uruf di sinoe makna jih dua rakaat. Nyan untuk peukuat. Nyan cara ibarat Ibnu Hajar kan. Geupeuék dalil. Watée geupeugah saboh-saboh, geupeuék dalil. Nyan untuk peukuat haba gobnyan pun Allah. Bahkan juga tareh. Wa marra fi masailil infidad ma yu'ayyidu dzalika. Ha, kita maklum. Dan kali lalu bak masalah infidad, masalah infidad, iberangkat ahli jamaah deungon deungoe khutbah, iberangkat. Iberangkat deungon khutbah. Akan barang, kuat ianya barang akan demikian. Li umumi hadza. Qaulu li umumi hadza. Ha, qaulu li umumi hadza. Ai qaulil musannif wal azharu. Karena watée takalon umum haba musannif sinoe bak kheun al azharu, kan? Wal azharu, qultu al azharu an al asah al azharu al azharu. Wal azharu isyaratul muwalati ka qultu. Ha, kaideh kabeh qultu pane. Wal azharu isyaratul muwalati. Nyan azharu kan? Nyang ka umum, umum teumasuk baina arkanihima, bainahuma wa baina salah. Nah, nyan umum jih. Nah, karena umum haba musannif di sama. Lima qarrara. Lima qarrartuhu. Nyan geubayan bagi umum. Kon geusilat bagi umum. Kama huwa zahir. Meunyoe bawaan meupat iduek umum. Karena kali lôn peugah bunoe likot, bak kheun noe baina arkanihi nyang kena. Nyang geupeunyata umum jih baina arkanihi. Lam syarah peugah. Baina arkan lima, baina arkan wa baina salah. Ha, nyan umum nyan. Nyan nyang umum. Jadi karena umum haba Teungku Musaneh lagèe nyang ka lôn peugah, peugah umum bunoe likot, yaitu baina arkan-arkan lima, niscaya hana geupeumada lé musannif daripadanya haba tersebut deungon barang yang telah lalu bak masalah infidhar. Berarti geupeugah lom sinoe hana geupeumada sideh. Lagèe inoe leubeh luwah. Meunyoe infidhar berarti ibeurangkat teungoh rukon mantong. Nyan iwoe lom lah rukon khutubah. Hana teumasok di antara khutubah dan sembahyang. Sinoe leubeh luwah. Teumasok di antara khutubah dan sembahyang. Jadi, lantaran inoe leubeh luwah daripada haba likot, maka hana peumada ngon haba likot, geupeugah lom sigoe teuk inoe. Fandafa'a qaulu jami' hadza mukarrarun. Nyang peureulèe peugah Ibnu Hajar nyan, maka teutolaklah ureueng nyang peugah, ha? Qaulu jami'in, haba saboh jamaah, peue kheun lé saboh jamaah, hadza mukarrar. Nyoe haba Teungku ka mukarrar masalah infidhar lagoe. Nyan. Jadi Ibnu Hajar nyoe geubela matan. Jadi, wa qauluhu wa li umumi hadza lima qara'tu la fiyan dah geubela matan. Geubela matan daripada celaan ataupun daripada protes saboh jamaah nyang peugah haba Teungku nyoe ka mukarrar ngon likot. Kali geupeugah idéh meunyoe infidhar saboh jamaah, dek beuda khutubah, asai infidhar nyan hana troh, bu, dua, bu. Ha? Infidhar, ureueng deungoe, ureueng 40 droe. Ha. Hana lalu hisab 50. Oh, nyan syarat jih kiran. Kan dua rakaat sembahyang, ha? Dua rakaat. Infidhar. Syarat nyang baru kheun infidhar nyan beutroh dua rakaat, dua rakaat. Ha. Ameudeh sinoe ka meunan laju ka na kai, kai tapak bak infidhar idéh. Hana saban, saban sideh leubeh khusus bak infidhar. Khusus bak rukon khutubah mantong. Sedangkan inoe leubeh umum, termasuk di antara rukon dan antara khutubah dengan sembahyang. Nah, maka hana peumada ngon idéh. Jadi nyang peureulèe geupeugah inoe lé Ibnu Hajar nyoe ka lé masalah huköm geupeugah nyoe. Dan lalu bak masalah infidhar barang nyang kuat akan demikian, karena umumnya ini masalah infidhar. Bagi karena pakon umum. Nah, rata umum, bu, toh umum jih bak barang nyang ka lheueh lôn urai likot. Itu bak kheun baina arkaniha. Hana geupeumada lé Teungku. Nyan. Dengan barang yang telah lalu. Nyang bèk lé. Na wa li umumi, ya? Uli umumi dah. Ha? Jadi, oh, no keunoe apa? Li umumi hadza. Idéh ka abéh likot. Li umumi hadza lima qarartu, karena leubeh luwah nyoe. Pakon leubeh luwah nyoe, karena nyang ka lheueh ulôn peugah idéh likot, hana geupeumada lé Teungku daripadanya haba nyoe dengan barang nyang ka lheueh lalu bak masalah infidhar. Nyoe leubeh luwah lom, jadi hana geupeuseb atra nyoe dengan atra likot. Ha, bukan hana geupeugah lom sigoe teuk sinoe, karena nyoe leubeh luwah. Maka teutolaklah haba saboh jamaah, hadza mukarrarun. Haba Teungku nyoe geupeugah masalah khutubah inoe syarat mualat lom ka mukarrar ngon masalah infidhar. Bak infidhar idéh ka tapaham hanjeuet. Hanjeuet, hanjeuet pasti harus mualat. Ya.